Mbiamano sana mwanchi muliye bigitaseni kya Ndizi TV na ndengo kwaligania ase ntunda ya gatatu chinga kitogente gosanga imiyo murubiri bw'insa kya bono mambia asitoba to kumanyanga omugeni itobere kagwikirana ase studio na nigo turabite gusanga nere ase kere bosio kondo mwanchi muliye sanga na into gwetera se namba yesimi ya 0792192834 otomanyanga yokobwatia omurubiri kuruba igoso ase nsemeri ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net erinde tobe to gusangana kerengeli kya kondo mwanchumuri no metenga anigo aba director bagenda tagwesokia ase okurwanirira ebirogo ekerturabe to gusanga no mo director Nelson Onduko abekago tumanyanga kibairo berete ase gochigokora obocholi obole bosio omotenyo yoiga kondo mwanchumuri elia tangireli bageli gali abene mwaligani ase studio atomanyene kyakoro na ndinga yako kuruga sorgo ngorogusi. Karibu sana. Mbiamano. Se abaralibe tu kya Ndizi TV. Ncha samaria tankoro ku Nelson Onduko nyanja. Ande ni kondo mu director ke Birigo Tea Factory. Kurwa so mwaka 2021. Okay, karibu sana se studio naboko manyo mwanchi umurgereri nga ngorwaniro role kiruge kyobo director se ntunde yiga naonda series kiagara segastu akora se miaka 3 naende ngobori torabone wetu otamenjeri bagarinde naende miaka 3 egara na intoritaya officially kirikenda naboko manyo mwanchi umurgereri nga kikwero bere bosi byobocholi oboiga Koringana nega swa korira se miaka 3 na botoro chenga situ ayekirite ngo gatigati na botogwenda tatayo no opportunity tutabukie egara toikirania ndo tayo mulimi asoko implement reforms mbiamano sana na bokumanya mwanchi umurigerera gwatebirenga ase miaka 3 kwa beiro bisi na haroro kwa bere kugwikirani korikande toramanyingo nga nara yali gwikirani iri chinga kichiga kwa beira bisi ase gika miaka 3 mbiamano Kulingana negasi twakorera se factory cheito asa mono factory yeito ya Kebirigo na wakoranga kera twasoete obereri bwarengense sana twansira sense moyo obosombi bwe chai kuri kitundu bali cheito chai yari kurara kitundu bali matukabira 3 yaira na gusari quality ende yabembe yaretera muri asara lakini kurutoswa mekakati twabeka yokogora chikari kinyia naona Kebirigo twagorete 3 na rero tukabeka machika makongo chaite kurara tundu bali igo twarorire nga chai amendekanire na nonyen quality ya very improved na sense mende ki machinery ki arenga se factory go ki arengense mono ko ki agotire ne factory to ya Kebirigo igo ya gaji to 1971 igo na bokoranga ki arosete lakini nde twachiri place ri twachimbirubiri bokoranga rero no ane cha kerali tuko 120,000 na utuko nyara ko ya manage tutabwati mecha nende yo ko divert go chi sister factories ebintu bindi twakorire twaimburubi withering expansion asoko gari yenyomba yo kurisibwe chai for withering twagachire nyomba ya harire ne kimashini tokanyete igo na bondo chenga ase mipango twabekire na bere mia era agere tuchikwa kanu mulemi kibesa chingia gento kende twakorire management agreement ya KDD Energy Factory yo ya lenge ya magaga ya lenge ya takaidiye chinguru Jones lakini bono ntwa ya mendi tuaye signiri ngo ansere gazi umutinyo saba kobwa mono KDD ya kairire 2.5% kurwa se factory cheito asoko tokorera huduma lakini bono ntwa keti to 1.5% igonto riteini 1% iyetakere kwanda somari igona botoro chenge mekakati twabekire na beisaine tuwenda kwa guri kwa togenderere kobwa mono na inde reforms kiri kyatange tunepi na biarenge court ono na bai wana wetera se mediation ebina bikarusi wo ebintu ne binge bigocha kwa implemented omulemi nere number 1 tomo focus asoko bikachiwesa asomo ko omulemi egere nere aiwe faida ya reforms aiwe faida ya kuletore chaengia na kulende cha na koyereta se ki factory cha KDD batigane na mangana mangirito eliye gotoibera
aha kerekende director nabo kora tomanyanga omuntu korwanire kirugo kiga kyobo director korwa se Chief Factory ningi kiliaga nire gotwara. Well, number one, on the Wednesday usimegete chai. Na ndo kuira se tundu bali yaga ndi factory. Na inde obwata chikiro kitari nseyeri bweyamo abuna sekebirigo. Na ndo someta gaitani form 4. Oina bari qualified kuliyo director. Chisoni nchiro ase factory sana nemo. Igo soni ende onzi aso mulimi yara toka simegete chai na bakobori chikora. Okay. Kerekende ngo ikimora masakaraina se kyombe keliketene tobo chori ya IBC kiara abalingo lia ayo monyene no kuronire kirugo ikiga kwaberi ko gwikira na ali bagwetire banchiranira masakarago. Njena begeta ya ne jumaine na nchira netwe. Nimbata bono nomination certificate ile valid yo kuri chikura chigichigo chikwako tariki 28 mutinyoyo usta. Okay. Igo bana kwabiri ko gwanchiro ne kyombekeli nabo kugendera ne campaign yabo. Yes, I'm cleared. Na indi ninga ndate ne campaign komanya bali miba mintobons. Na bere ubuya bamente tamwe ya munende. Bono igo kwabira se entunde yentangani ya service ande no ganite go so ase entunda ya kabere kerekende omulemi oli legali ya sensemeli ya kebirigo nkikeli ora chikoba ko gwikirania naende. Omulemi nkomotebiga tore chai alete tundu bali esombu kegima. Emekakati twagendete kobeka nene twabekire na bisaine omulemi akwigena factory ya kebirigo na aranyore faida kiagera ne bono twakini kibesa korwa twasate challenge 17 tukachikini chikaba 20 ta sometime na ndio twachikini ko December chikaba 24 echine chibakolira omushara director okay every month ino mushara yere kediti gwakana marakabire first payment ikorunga initial payment na rate gwakana 24 per kilo ekere bintu bya bere processed bya oniwe bya jire jiro then in the second payment year known as bonus yamanya gwakanwa every kilo at certain rate when to aro sirie faida na bono kebirigo last to akana 30 shillings per kilo asa chikiro chiri chonse pia pimiro mwaka omugima igo o commenta 30 shillings plus 24 chiri initial payment igo na bokonyana kebirigo as paid omulimi 54 shillings per kilo which is a great improvement comparing to karatu wasato 2021 omulimi ali wakanu 17 initial payment na ende bonus yakane to last year 9 shillings because you 17 plus 9 you can see how underpaid omulimi ali wakanu ekero kuri elia ntumetinga etam yaba director ni myaka 3 timetinga mwabere mukurigeria nga monchire naro rabene tekobe kwa asensekte yiga yobo director elinde moene kyobo koleri obuya sekemeligie chai kama onchire na mangata keire aliaregi adi kokonyo omulimi lakini mona ya bekiru konye korumagega taraba implemented fully igo like now ndoko kani katanga maonjere nyanda ache naende ngomu director abero mwata 2 times no tigo monta colegas na korabia na korabobe after 6 years you don't qualify kobori naende abantu bande no banyora no opportunity yes igo kobori tamu yiga yakabero nyogo koiro bo director naende bantu rigo chikote nasekere gokende no way yeah, we will follow the law yes okay asensemende twaberi tokoranga ase Chief Factory chindinga abalimi bekemeligie chae ababere bakunganya ukogenda koni chae abo ase soko nkiora beko gukwanira senseme yo kerekende umulimi natarare faida yake melike gege chae sogo pimere chae ase chitundu bali sa Chief Factory omulimi namanyete faida ye factory lakini because economy rembe na wakanyoro monto feeling atigango ni materna nyora jisiringi komi nkonyoro umwana konye fees bintu bibyamo basa kono bya bwangu lakini asoba yene mna wana manyirito ko baka na siringi 25 bakorana ose 20 kilo chira tirikiri chabe chinde jire dubias chira tirikire chigo sabe siku ko se chipimire
So kwa ile chaya umatere nali wa gusiringi 20 gusishi na 5 per kilo is just a big waste. Kiagara orochi KDDA we at around at the age of 50 a kilo ujigoro. Awa wale below 25. So umulimi oje na wate fighter soko kwa ile chaya soko huru. Na soko huru ya chete ya etu prominence iri factory chera netense management ya lengembe. Abantu bono bakanyaranga ndubati alternative. Ike chaya gukina mugondo tigato yawo ni soko huru. Soko huru no manyene factory yo benefit. Lakini KDDA nayo umulimi yo benefit. Ekero borai borobia. Igo umurai bono igamna no bachori bure mutwe. Agwenda takoba macho. Amanye nk'umuntu agacora guciye factory ko mu director. History ya nere. Kiakorera ko mage emyaka 5 10 ukimageka. Anye no mwalimu. Asare gosomi. Kiare gosomi abana bagatira matema. Igare ko kora ibintu bya byuka. Anye no nde bwensi, anye no mukarani bwe cha urenge tundubara. Igare ko ibira bali. Onye ne onde bwensi nyene manager urenge. Ina kiakora tegasi na kiatigete gasi. Ebine bintu bonta ko lingoli. Bamanyenga omuntu guterenere etuka yawe ikorwe factory. No muntu otenire boronge utabwata bukorekana. Director kerekere nabukora semi umulimi naro risko gali ukoligireti. Kerekende era nabanyole tabantu bakoire cha isoko huru nera agasoa gali. Tameti obuya bugopimire cha yase tundu bali mboro byobo. Kora masembinge mambi yabona iga. Ndonkoranga bamanyiro obuya. Kala twasoete factory. Factory ito ya Kebrigo ya respecte cha 14 million. Umwaka mutangane twabero egatire kagenda 15 million. Ono iga we are at 17 million. Igo na bokoranga ine indicator omulimi umanyiro obuya bukwire cha se factory. Igo nindo chenga guchimutwe mbagandere ko K kwire cha se mangirito. Na inde abalimi to abatebiri wetera seme kutano yo gitundu bali. Mbara wea na soko nonyekero. Ni eringa no mbali bakogenda because of economy. Umuntu agotakebesa ya bwangu. Kiara KDDA guikopi mechai. Oganye mutinyoere. Oganye siku 5 chiere. Kibesa chimayo so account. Aliga bagopime para igoro materena. Bagenda alia nyabanya rose nziringi 100 gose 200. Bagenda kugura umuturiro gose kintatere. Nonde nere naro kanyaro kwarulie chayae wenda kunyura changa. Iye tari como konya kende tari como menta kende. Como mento botaka. Okay. Inki keli umulimi bono igabwenete kurigereria elinde gochora mo director achikumutenera semi yaketatere bosyo. Muraya bwenete kuri mulimi bure boronge igabwenete gwasesi abantu bateneine nyenkurwe soni no nonde soni yabanyamatuta masaba. Aligereria renga abantu aba bateneine bagopingana na sitting director. Banga sesi bina nakorire gasi emyaka 3. Na aba basesi aba nabarabuguchimagega. Bararenga mbabwate kende kegeni baraje komenta kobokiri nakorire. Onye mbabwate. Babatebi batigale bagatore China korete factory baganye 2027. Na hindi to mayo ko ba piga darubini ko musasa torengo to support na ragendera. Okay, asante sana sokwireneria maboli ayo ante tobwaterere abo turaso sensemeli ya kabere studio to sio mes chiduka to kwira na onoto tebinga abarwanere na bangi barasikirwa ikiga cyobwa director kerakende ninki umulimi ari mukiri getambukero agochora ye buna Nelson Onduko kwendo manchumulire no manyetenga saba menye bali asechinse kiri chesko no metenga na bugotoma chibesa chiago gwetera ase enchira yekerero genda gali ase Google Play Store download app ile ya TapTap obeko gotoma chibesa $50 gwetera promo code ya Ndizi TV asora bego kwenyorera $20 kondo manchumulire yatosasa nsema ya kabere ya studio twemanyigoro ya TapTap tumenya kwira na tugenda gusanga no mugenito. Ndizi TV, ubwansu
Bwomogusi. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. NdiziTV. Ubwansu bw'omugusi. Vyakigima umwanchi umurgeria na ndengo kwaligania asentunda ya mwaelio chinga kitagenda gusanga imiyomurubiri wensaki abono mambia astogenda gusanga no mo director Nelson Wanduko yogenda gutumanya igoro yobokoreri bwekemerigie chai nabo igo okwerubiri abose bobochori ubwa ba director obara bogokoreka na chitariki 2023 cyumutinyo yoiga omwako yoiga kondemya mono sana sibali mugenda kubati umurubiri wetera asensemeri mitandao NdiziTV News Digital kerondo chenga Clau Nyake zagatebanga good morning team insaki tunde ene unabotambe tindikomo cha imeyesho kerondo chenga uni yule mmoja gotebanga good morning to my dad Joseph Toroli from St Andrew Kagwa, my brothers Wilfred Toroli and Dennis Toroli wako pale maili mbili, bila kusahau watoto wangu Stacy Bosibori na Angel Gloria and my cousin Milton Moseti from Momo Gonchero, waambie wakue na siku njema. Kerondo chenga Rose Michema gatebanga Victor Omondo Miyenda tuko pamoja. Teresa Kimtaga gatebanga Bwakire Korwanse Miriam Moranga no Toramo. Dolphin Moraga gatebanga good morning team NdiziTV. I'm getting you loud and clear from diaspora. Wish my children, parents, friends, all fans of NdiziTV to have a calm day ahead of them. Be blessed abundantly. Ekendo chenga Amos Martin out and good morning all NdiziTV fans watching and following live in Sakia show from Saudi Arabia. Besho beshae agatebanga NdiziTV News Digital getting you loud and clear. Kirendo chenga Victor Omondo Miyenda agatebanga Koro Nairobi West aigatina nyako mochapi oikali hoteli ya Buga Bumondo na Mwachange family bategerete buja kabisa hadi tamati. Moseti Innocent Kevande Sokoro atanga watching live from Kenya Village Nyamira County. Mbia mono sana ase ogosanga na intwe emambia yabonoiga wetera kulika ujumbe ya ino konde kerto genda gusanga no mugeni to mwanchi muliria anabagingo mubolia kerto taraso asumoti mukomoke igo director nabango kubolia nga matenga barwanereri mbaroro baligeti akerkende ninki ayora bekogote yumurimi ninki arabe kakogo chorera tachora bali bande. Always in a game there is competition. Na nyanjira siri chiko. Iko na inchase soni yana ni mbata competitors. Na roje mbabe getama sakarange tsaba. Bonsi ko basabera maya. Lakini nende kirugona kamo. No mulimi no muntu mungaini. Na wago akajisabu cha nyoreri chiu. Amanyenga onduko na isa ino kugandere gasi iyo. Paka 2027. Pamanya kubachora. Iko asibono na poto eta twensi as usual sabalemi lakini abalemi bo batari chibu nigo okobwa kura sabalemi na wata chinguru na ni jetimbo ati chinguru kia na wa mbegeto na ni na wa renge gasina korire nengi ya banga enderele tiga base si my scorecard a year very clear kia na jetimbo ati injire I shoot my word directly. They know what I'm doing. Mbamanya tega sina korire kapirigo tea factory. Mbamanya ta se ya lenge mna one project in kuna mite yisora. Ya ikirega tigati yisira kwaera. It is going to cut down costs. Egere chibeso kitigalero mulemi. Okay, kero kende twabere tokoranga chi factory chinyinge antibwate umuchando o cost of production timeti inu asense me ino estima mogo tumeka still gwesene chingo bado moko goremete nabukora amanyuma nchimurigerere. Our greatest challenge as a factory is costs.
na cost ichire escalated by the taxes chikobe kuna serikali nense ya Kenya. One stima is very costly. You pay almost 10 million per month. Ine cost ile goromana sana so mulimi. Chinko to kore stake area at 2000 a stake. Na ndi chinko chiko tumeka continuously. As a factory. Kiara na chichiko steam factory go etrase chipoira. Stima chi machinery chionsi chiko tumia stima. That's why in a quick response to avekre solar. Kabirigo solar, the project is advanced. Go next 1 month ikabere commissioned. Agera omuga so yo riska ori furito yotumie. But still it will be at a small cost kiagara. The provider na beke mita yae. To mwakana. But it will be much less than estimate to work on a unit almost 24 shillings. Karo we get the tax Jones. But this one we will pay around 11 cents over $1. It will be like half of the price. Estimate. So just a chiamoga so na all types of watering, even pumping of water using solar. Okay. You know what cut down the costs. Ekero kurigereria director twaberto kurigereria obonye bwekemerigie chai kirige na bogora tusemia emambi yabonaiga ntorocenga igaiga sorgongo rwa gusiorogima obonye bwekemerigie chai mbura nyorero mulimi faida iliganire ekero kurengane ne chi county chirichinde nga okonyara nga chi county chichiete bosio kirikende intu na rogongo rwa gusiningi kirigie atoira ni irimaiga nekene kusintoraika kiwango keria bande baikire ne bali bakuru east of the lift. Okay. Oikoyo Meru na Embu. Reason ya moneringa advanced kotore chaya quality mapema. So they were in the market. So okoni chai yabo. Akari surprise ya cha kwetera reforms ya serikali. Chaya ite quality ya lengenze. Bono ikabanga na ere kutigale nyinge tari kuguru yarundikana kisto bono chaya tigere kare yabere nyinge igeko ne rutura we ya no monto gonjogora kera abaguri bali batebete naki anyamwa bekiri ligori $243 minimum to chaya nge so ngora bale chaya no $3. Okay. Lakini yakererembe imbali kugura Igore ni 92 era na factory to abekire mekakati. Chai yetu ya improve a lot. Egere 92 to compete in the market to ba se chiro in competition. Kuna wana factory chetu cha improve ogembo as improved so much as a kisi. Nyanko was improved so much. Even Kabirigo was improved so much. Igo wow kumanyanga we have improved is the bonus we paid. Chagara did even Namaguri Alengense, Chaya Lengembero quality nobody was interested. Former directors were not responsible. Our Miba Otare Chaya and Bebata and Echikiro Batagete, Tikava Chikiro Chinke, and Yorachivas Ching. You go at least Yawa Mibono, the direction they are facing. We are also going to compete in the market. Chagara to Chirum Bassa to a corner nature Procachito Chiaton and Yechai. Chiato te birinki ke kogera tutako ni chai. Toira ni to te bia balemi. Watch about our inspection each factory cheito, but to advice. So we are competing now. Like any other person. Ne chiro ne limited kiagara. A chai gana comment kana. The chiro is not expanding. And 7 one is a record pack Iran ya roto kodia chai nyinge. Because of certain mistakes kagera bagatika kugura chaya Kenya lakini choosing to abateka kao ne president into amuboleti agateba oiguire nkwana sorry for the president who passed on ya Iran kanya bakwani nera baigwandire chire yirane kagera baenda gutuguria chaya itu. Okay. Nechi chinde cha gutuguria chaya itu na wana Russia na Ukraine kigatwara conflict kisegi na bintu binde bunebi muri manyete ekagera chaya ito tiyagenda buya. Enzendera our main buyer Pakistan and Egypt. Ono mecharo nere ya chabwango iga batabwati forex. Okay.
$1 kegere chai to kon dollars kero kende iya wa negetango ke kogere chai to tegorwa igo engagement na serikali yetu naende with the Kenya Kwanza model of bottoms up waweza kuligia chiro ye chai gorwe muremi usi so Kenya ta korire goro yo bonu gwe chai ende momanye tenga seita seito use Kenya atokonywe chai 5%. So you can imagine the rest is supposed to go as a chichiro. So head of state now promising through our embassies, foreign embassies, in Baligichiro, aggressively, na intoni chai ito as a commodity, foreign exchange. Okay. However, now the challenge, I got to take that old tradition of selling tea in bags. Okay. To embark on value addition. Okay. Value addition. To answer komanga teacher yaito ne chai Kenya. Kenya tea or Kisii tea or Nyamira tea. Kiagera chai nyinga ko nugu in bulk. Okay. Eko genda kusembongereza America, Britain. Yaro sikunga English tea. Well, you know, no mutoyo mutosime kiribongereza chai. Ono English tea origin is Kenya. So we are not marketing Kenya anywhere. Okay. No need to appeal to you. Like you are international. When you market tea, market Kemeri chai, because chai go you all over the world. Yes, you can market it even online. Okay. Yeah. Mbia mana sana director. Akero kulikireria nga kwa periko gukwanira igoro ye quality ye chai. Tumeti ayuno mulimi kolenga na buna mwabeire mogose migwanga kimubwenete kolende chai. Ntwarara nga abalimi asichinga kichinyinge mbabwate e challenge yo kolende kemerigeri ye chai. Kwanira nga sense moyo bwoyo kegera nga nkonyarore nga abalimi mbararo bakwe bwoyo babwenete ko enda kubekera echai yabo kwanyanga batumikira buno bwoyo boli gosimeke bituma gosimeka ebinto binde kerekende nkiora abasemi mambi yabona ya. Those are some of the challenges. Chumulemi atari go attain quality. Like number 1, utabeke chai yabo oboyo nilichi ko teba. Oyo get diengo procure every year. We are only sold at the last year mwanyo letu akira kirimbo ajete. This time go to in time, that is July. Or August waikire kera procurement nerete ono umulimi ataketaburugire chaya ebia atore chaya ye amatabere nenkoro strictly na inde atore mara 3 asumutie na wabotara no mara 4 anyekere chaya ye tibing. Okay. So that the quality the fresh tulips and a bud na jijiko attain quality. Kaya ikire factory iwe kwa processed to our grade ibere primary grades and secondary grades. So primary grades na kiko fechi chibesa. Secondary grade kere mchanganyiko yo low quality. Itarikona ka very fast. Igo umulimi number 1 we kara sari chaya. Ayatore biya yire tundubari in good time. Esombu in good time. Na ende challenge nere kusisa ita post handling, post harvest handling. Tuatare chai ikatubana utarane tonga tuburi nega tonga tuai tumbebuni. Kaya tumbiri buni ya bwata libera yanza kogwita before itara kana ni factory. Yego jago ike factory ya rusirikala. Itilo as the quality. Igeta kete chai bana kwaya taraiga ya buguri bunere fresh. Take a teri no nebuni. Ya iru factory ya was spread in the withering traps. Echa ya kauka at the same level. Tari wata kanyore yende ya tare tu senigoro, yende ya tolurero, ya turi tugoro ya susanire. So they don't wait at the same time. Igo those are the small things when the collegeria onye tutaite konyora chivesa. Okay. Chivesa tari umo direct go chireta. It is a combined effort. Umulemi Olio ko ye chai mukarani gwe chai kuri tundubali bijira ko 100. Unego che factory ko 100 na ndebe processed. Emanya ko transported to the market. It is a combined effort. Egere onye tutate ko konyo mulimi o Kenya asoko mwachibesa. Okay.
Yes. Aha, ndereke tobeto gutwara umuchanda bakarani bechichae okonyara chitundu bali bakwibera umulimi kereke ndaye ko woso asense moyo bisia sintunde ya kabiringi keliye orabe goko enekyanga abalimi mbali go chikoiberwa chae yabo. That's a cancer. Era as factory cheito. Na go treat cancer na very takes time. And it involves a lot of money. But nevertheless, ye kwane range kuno ndo como director. I'm unpopular in the factory because you could one interview. You will crew me. You could be abalimi. Mulimi tata keri ko iberu no ne 10 cents. Omulimi atakira yego akiyake kuna pime chanya ne chikiro 10 aya 10. Lakini anene na bokonyoranga there are people who collude. Na bali bakogore chai kusaba somba. Paros extra kilograms lakini nenda balimi yabo abu na bunaende bakobekera chikiro. Kiera this clerk cannot tago tigari surplus. Ebe kerego saira sakoira. Wekabe kero monto okomwachi besa. Lakini naende isigo apeninga ya tigari surplus. Echa se factory yonse tarikoiwa. Still igo tigara somulemi. Kiera e commit the costs, e mitigate the costs of processing. Kiera surplus kilograms injiro. So ebe seria nyana yomulemi ya tigara. Igo amangana inaro na nekara tu alego enda ko benchmarking wikoyo. Ntoba bolete maswali nga inu boyimbole seina bwe chikiro. Aba sekata bagato tenga inunga imwaru nganya mira county. Seino kanisa nchiyo. Neki umundara genda chikubiru kiro yumonta bekero. Mu wanjero bekero. Mu wanjanga kiro tarenge ya muntu. Itamanyiria se yaruego abekero kiro. Abanda bumbaro. Lakini ne musukunya sai na bakunya bati. Okay, director ndechige echine challenge tokendete kumulikira ase kemeli kigie chae kurinde ntoba togokwaneregero yoko bwatirana ne serikali enene ase okoliye chirugo cha chinse chiri chaisiko kwani totarika ase serikali enene director nganchire toraligiria ase serikali chechi county ngaki serikali ye county ya Nyamire ko babwatesia irinde ko enikyo bokoleri ubiya ase kemeli chae. Creo que ninguém não anda com o polícia waringa. A mover te koranga chegava na chito gocha. O chief minister. O chief director in certain departments in agriculture. Once I begin to understand that ekera ale in charge of account is in charge of everybody. We ndora nyora support cross county chito. In any case ba rausi ki finance bill ki will affect you mulimi. When for example rausi ki finance bill ba go demanding Nyamira nga to says 2.5% kinga chigo chiko to seri chipara. Ndundra para ba to seri kurwa ba kanyora chibesa cha national government aso cross chipara ki era inegasi yao. They have not made the roads. Now like Naro cheri rube factory ito. Nyamira county is demanding 3.4 or 5 million every year. Na tutomeko chio process. Egere baro si batoro sergi pa. Ono tukeboli naki amachika ya bakorosi. Yo bakorosi ba close the factory abandi bibatigare korayo ti street. Yo se wa buena de koraros chi para ba chimbru. Bamanya ko tebi chi factory nga letas patina. Na hinu chipi ni gento keke. To ansa korosi bara direct chi tundu bari. Go se chitaracha. Lakini karaba to denga tori miti. Like naro chi bago dotai around 7 point something million. For the last 2 years. We are likely to go to court. Against those bills chikorosiwa. Chitabuga public participation. Na ene nkarolege ndokende ba mentre license fees. Annual ya kero mwaka from 150,000 to 1 million. Okay. So we fail to understand that these counties chiro kokonyo mulemi kusabantu se chiro asoko baumisa. Igo muskuna waranya muri Riparian. Ere nene. Onye bakobeka machiko
akaumisa mwananchi. And I'm appealing to MCAs because now we're going to finance bill. Barigererie umuntu uri obachorete. Kiagero uri obachorete n'umurimi. Umurimi nere okerete bakasoa kiobsi kibale bago occupy ki ward. So they must fight for the interest of the farmers. Okay. Ekero kulete metiko se serikali ya county ya Nyambira nkora bayirere no NH training ya bayigeria igoronga kimubwenete ko rende kemeligie chai. Ntorarangerirwe ene training. Tuya karatoka ende training itokwira. Na ikibesa cy'umurimi. Number 2, like we have agricultural extension officers who work for the county. Okay. They are supposed to be seconded to our factories. Bakarune account, lakini bakora umurimi gas. I've not seen them. So maybe after Chikurage, na ende to seek some audience with the governor, or say the Minister for Agriculture, Tomogori Naki, here we have employed extension officers. Shwana njiko mugusia bo. Tindo chicken to get mugusia because we are importing everything. Shwana to go import. Amagena we are importing from Nakuru and even Uganda. Chinyeni, Chisaga was Reno, we are getting them from Grigoris. Chingo Kotokori Hotel, we are getting them from Bosigisi, Bomet, Lekericho. So I don't know what they are doing because they are not promoting any of these. Amabere, we are importing. So we are going to be a county that will compete. Gochikova, Konyora resources sienke, the way they are beginning to tax the factories, na and resources ye, you have to make us all essential commodities. So we will be poor. There is a conversation within our leadership in the county. Yeah. Okay. Chinga kindo chinga ibiro bieto byatunyali kigima na boko okurwe ngwana yako kubolia kwa guchia serikali enene na boye serikali ye county ase okubasira ino buna ba director mwene kinga ekemelike giye chai goska kire guchia sekerengo kende ngoro kyoko. Piamono, I want to thank our government led by Dr. William Ruto because he has shown interest so kwanya kemelike chai. And even previous government, which began Oreta reforms, especially he has tasked his Deputy President, Rigathi Gachagua, as so oversee the transition ya Kemergie Chai, no Yubia. So we thank the national government. I want the same extension in Kaganda County to support Yomuremi because that is very key. Okay. As it goes, that service to the people is service to God. Yeah. Okay. Kirikinde okubole kwa guchia somulimi ngoro kyoko chinga kichiga chobo choli uya. Hasumulimi okebirigo. Mbamanye tase tualenge 2021 na chimagaga. They don't need to go inyuligwa. And where we are now, we want to move still further ahead. Igo the option deyo mulimi. I change large numbers on 28. Atobekere Chikura, Abekere Nelson Nduko Nyancha, Asesoni Abanyamatuta Masaba, Toyandre Liegasi, Paka 2027, Varolego Sentuike, our vision, Asetakere Wika. Okay. Faida, Etikarakowa Somolemi, we have transformed our factories now. That's Umuremi Garenge number 3. Like now we want to make Umuremi number 1, the rest to follow. Yeah. Okay, inkiora kwanera ba director ba mukwamerani na barabo ekegeranga twarira matuka mange nga ngoenda bali ba umuremiri ya kinyilinda abakere Chikura. Excuse bako irukanga okosera. Inkiora biko kuba kwanera. Biamono. Je tini ko propagate mangana okosera. Kiagera ibine bindo biri retrogressive. But angwa piri ko chase bali tokoli ko mabatike ko beka propaganda. You know, don't spread information utamanyeti. Kwane kene tebya banta about yourself. Wasabe kura, people are very bright to know you can deliver or you cannot. Chikura is for one day on 28th.
abantu tukuri kikomo ange bonsi na baminto. So we don't need to fight. We don't need to call each other names. Tuyatote vya balimi pa consider. Bawa choro nduko good. Kabara choro nyarebe good. Lazima tuendelee pamoja. Okay. Yes. Mbia mono sana thimetinki ora kwanira umulimi ulisiko gali omusabikura yaya. Aba director balia bageni bonse sekusiye ngima bakorire gasikere factory as improved ngokore ya period ya bene mwanje mubirani ande onsi asebale nande gwi hara team because agenda ito na yemo mune bono nyamira tore son 10 kisiere son 11 son 10 directors we have worked together, we have gone to meetings tuangusire ngoli yamu. So amaonjuri yaya togenda gukora tuyakore asobwamu igonko basabira bonsi yamaya na inji ko baburi monsabire so tati dirukeri jikora jiwakwa kero montali ryaro litari unduka selire akekura yaya roro. Okay. Yes. Mbia mono sana asogwikira nase studio na baigo gusanga no mwanchi umurigereria. Mbia mono sana umwanchi umurigereria kwa bere ko gusanga na inte ko twagachagete omurubiriga gwikabona igatwikira omaire no gosemere kwa na kwa bere ko gwesemia amange gwetera omugeni bwiri tukulirera kondo mwanchi umurigereria wekera buno gwikira omoelio bumurubiriga tumera nditukulia angyo astrabe to gusanga amange. Mbia mono asensemeria job ma angyo yoga gutwali bagalia bene asugusanga no mugeni tubwiri tukulirera nabo igasensemeria abigania nchama oyobeka kweneke na chibi chaneliogi ria gwikira sole asinchira ya beniritre na Frida Kerubo twara obulgeria urubia. Karibu tena sana director. Asante sana. Asante. Thank you so much. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka